untuk menggelar MotoGP pada tahun 2017 mendatang. Mulai bulan ini, sirkuit kebanggaan Indonesia tersebut akan mulai diperbaiki dan juga dirombak. Sejumlah persiapan dilakukan menyusul kesempatan Indonesia menjadi tuan rumah MotoGP 2017. Perombakan sirkuit Sentul direncanakan akan dimulai pada Desember tahun ini. Demi suksesnya ajang MotoGP 2017, renovasi lintasan akan menjadi prioritas untuk dilakukan. Nantinya, lintasan tersebut tidak akan memiliki trek lurus. Pengelola akan menghilangkan tikungan patah agar pertandingan MotoGP nantinya nyaman untuk disaksikan. Selain itu, beberapa lintasan di sirkuit Sentul pun rencananya akan dipersempit. Sentul yang rencananya akan dijadikan tempat penyelenggaraan balap MotoGP 2017 membutuhkan waktu sekitar 1 tahun untuk menyelesaikan renovasi di berbagai bidang, untuk memperlihatkan persiapan menjadi tuan rumah balap bergengsi tersebut. Sebelumnya, sirkuit Sentul pernah menggelar ajang MotoGP pada tahun 1996 dan 1997 silam. Pada waktu itu, Michael Doham jadi juara tahun 1996 dan Tadayuka Okada sebagai juara di kelas 500 cc pada tahun 1997.